CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. May 27, zanlei suimilam 4 tiang thawng kan hlat khawhmi kan rak chim lai. Similaw khuakam sac ralkap sakhan thianhhlimnak an tuah. Hriamnam thilri cheukhat an lak. Shan Karenni ramri Phekong peng chung Similaw khua thlanglei ah ummi sac ralkap sakhan cu May 26 ah a voihnihnak thianhhlimnak kan tuah i hriamnam le ralkap thilri kan lak khawh tiah KNDF B3 nih cathanh an chuah. Cu sac sakhan cu May 24 ah khan Karenni ralkap phu hna nih an kah hna i sakhan ah a ummi sac ralkap hna cu hnu an kir i bomb an hmanh tak caah mizapi vengtu ralkap hna nih an thianh i an hrawh hna dih. Sakhan hmunhma an thianhhlimh lio zongah sac ralkap Battalion 422 hna nih hriamngan in an kah hna tiah an langhter. Sac ralkap kuttang sianginn ah kai lo ding in Matupi Education Board nih ralrin pek. Chin ramkulh Matupi ah sac ralkap kuttang sianginn ah kai lo ding le ap lo ding in Matupi Education Board nih mizapi ralrin peknak cathanh an chuah. An cathanh chungah kannih CDM siasiamah cu kan zeizong vialte kaltak in sac ralkap kan doh. Ei awk le din awk hmanh ngei huaha loin kan doh. Tuanbia cahmai ah a dik lomi a ṭantu an si tiah ṭial ding kan duh lo caah sac ralkap kan doh. Sihmanhsehlaw CDF Matupi le CDM siasiama hna zawn ruah loin Matupi peng ah sac ralkap nih an honmi sianginn ah kai ai timmi nan um tiah thawng kan theih cu kan ngaih a chia, kan khuaruah a har. NUG nih siangngakchia caah caan karlak cacawnnak tuah a timmi a um ko. Cucaah sac ralkap kuttang sianginn ah nan kai lo ding le nan kai ahcun mizapi lei nan ṭan a si lo caah miphun leirawitu nan si lai tiah Matupi Education Board nih ralrin peknak cathanh an chuah. Hriamnam he CDM tuahmi sing 30 pek nan si lai tiah Shan Number 1008 Battalion nih a thanh. A dikmi lam lei ah fonh a duhmi sac ralkap le palik hna nih hriamthil he CDM nan tuah ahcun sing 30 laksawng pek leng ah kan in rungven hna lai tiah Shan ramkulh chaklei Number 1008 Battalion nih May 26 ah an thanh. Tuanbia caah ngaihchih a um lonak ding caah caanṭha hman thiam tiah an thanhmi ahcun an langhter. Shan um sac ralkap tampi nih CDM cawlcanghnak tuah a duhmi an um tiah theih a si. Hramhram uknak tangah rianṭuan duh lomi sac ralkap zong an um tiah Number 1008 Battalion nih an chim. Curuangah kanmah Number 1008 Battalion sin ah ra u law kan in huhphenh hna lai. Ramdang kal nan duh zongah mipi nih kan in bawmh hna lai. Nan hriamthil pakhatkhat rak i put u law asiloah nan hriamthil chiahnak sakhan meikhangh tibantuk zong rak tuah ko u tiah Number 1008 Battalion nih an cathanhmi ah an langhter. Number 1008 Battalion cu Shan ramkulh chaklei Phekung le Nyaungshwe aa tonnak hmun kahdohnak hna ah dothlentu phu hna he i fonh in kahdohnak ah ai telmi tualchung hriamtlai phu pakhat a si. Palawa kahdohnak kong he pehtlai in AA nih zei bia dah an chim? Chin ramkulh Palawa peng nizan May 26 ah Arakan Army AA le sac ralkap kahdohnak kong he pehtlai in AA nih zei bia dah an chim? Palawa Apaungtak khuapawng ah a ummi AA ralkap umnak hmun ah sac ralkap LIB 275 nih ralhmai ser in an luh caah minute tlawmpal kahdohnak a chuak. Kahdohnak a dih hnu zongah sac ralkap nih zanlei tiang hriamngan kahthlorh in an kah tiah AA in chimnak nawlngeitu U Khai Tu Kha nih BBC ah a chim. Kahdohnak a chuah hlan ah sac ralkap cawlcanghnak cu a luancia kum thong le kum 20 November hlan deuh ah Arakan ramkulh ah ralhmai sernak a tam tiah AA lei nih an chim. Hi ruangah kahdohnak a fak chin khomi a si tiah AA nih khuami ralrinnak an pek hna. Sac ralkap lei chimnak nawlngeitu Zaw Min Htun nih A luancia May 19 i thawngfiannak ah Arakan ramkulh chungah AA nih kahdohnak tuah ding in an kan sawm tiah a chim hnu ah atu bantuk in kahdohnak a chuah hi a si. Nizan kahdohnak kong he pehtlai in kaphnih in thawngthanhmi zeihmanh a um rih lo. Sac ralkap pawl kan umnak lei an rat caah kahdohnak a chuak tiah AA nih chim. Chin ramkulh Palawa peng Abawngta khuakam ah May 26 ah AA le sac ralkap kahdohnak a chuak tiah AA nih a chim. May 26 zing sumlam 10 hrawng ah Abawngta khuakam ummi AA cu sac ralkap pawl nih an kah hna tiah AA chimnak nawlngeitu Khaing Tukha nih Western News ah a chim. May 26 zinglei sumlam 10 hrawng ah AA ralkap an umnak ah sac ralkap nih an kal hnawh hna i an kah hna. Hriamngan in chunnitlak an kah hna. Kahdohnak he pehtlai in thawngfiang kan thei kho rih lo tiah Khaing Tukha nih a chim. Palawa peng ah hlanpi in thilri phorhnak caah Codaw khua cu hman bik a si. Palawa mi hna caah tlunkalnak le fimcawnnak a hnorsual ngai tiah Palawa tualchung mi pakhat nih Western News ah a chim. Nizan May 26 sumlam 9 in zanlei sumlam 2 tiang hrawng cu hriamngan thawnglawng te a thang ko. A hlanpi in Matupi Palawa lam cu phih a si cang. Kyoto khua lawng hi thil phornak le umkalnak ah kan hman. Abawngta khuakam kahdohnak a um caah lam an phih lai hi kan ṭih ngai ko. Sianginn kai zong a nai cang nain Palawa chaklei lawng hi kai khawh dawh an si. Khuate ahcun kai ngam zong a si lai lo tiah a chim chap. A luancia May 15 lio ah Palawa peng Tandaung khuakam umhmun khuarmi sac ralkap eidin chantu helicopter cu AA nih an rak kah cang. Cupin ah An, Myauk-U le Butitawng peng ah sac ralkap nih hriamngan in an rak kah tiah Palawa mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih Rakhine ramchung zakip ah thazaang an chap tuk. United Liquid of Arakan ULA nih biaceihnak, ngunkhuai kholhnak le ukhruainak a tuahmi cu hnahnawh an pek. Cuchung i rian a ṭuanmi hna zong tlaih ding in an tlerh hna. Biaceihnak zung zong an kulh. Sac ralkap nih Rakhine Muslim karlak ah remlonak thil tuah an i tim. Cucaah sac ralkap nih ramdaih ton biaruah sawmnak kai ding a si kho lo tiah AA chimphuannak nawlngeitu Khaing Tukha nih a rak chim. Kannih cu a dikmi lei ah kan dir tiah SNLD chairman Sai Ngu Lun nih a chim. Shan Nationalities Liquids for Democracy SNLD cu uknak lak hnu in sac ralkap lei ṭang lo ding le a dikmi le a dik lomi thil pahnih cungah a dikmi lei in dir ding ah biachahnak kan tuah cang tiah SNLD chairman Sai Ngu Lun nih mizapi sin ah theihternak a tuah. May 26 Taungci khua SNLD tonbiaruahnak ah Myanmar ram kong he pehtlaih in a chimmi a si. Uknak lak hnu in buaibainak ah i tel lo ding ralring tein kan um i a dikmi lei in kan dir. Tulio rampi buaibainak ah a nak le a rang hi zeidah a si tiah ṭha tein kan zohfel hnu ah a dikmi lei ṭang ding ah biachahnak kan tuah tiah a chim. Buaibainak hi an sersiam khawh lo ahcun Myanmar ram cu zorchuk lei a panh lai i Ne Win thawk in mi pakhat uknak in rampi a rawk dih lai tiah SNLD chairman nih a chim. Tulio rampi buainak sersiam khawh lo ahcun zorchuk lei a panh cuahmah ko lai. Mi pakhat uknak lawng in zeitik hmanh ah ram a ṭha bal lo. Fiang tein chim ko ahcun kum 1962 thawk in nihin tiang mi pakhat uknak in kan kal. Rampi a ṭhangcho maw tiah cun a ṭhangcho hrimhrim lo. Cucaah hruaitu pakhat lawng nih ukmi ram a ṭhancho lo ning a fiang tuk tiah a chim. Anmah le anmah an thinlung an i rem khawh hlan ahcun rampi thlen timh cu a si kho lo tukmi a si. Cu ve bantukin sac ralkap do cuahmah lio le tuk cuahmah lio ah hramhram uknak lungthin kan ngeih ahcun uknak chuhtu bantuk kan si ko hnga tiah ralrin peknak zong a chim. Hriamnam in ram hi ser a si. Hriamnam ngei lo ahcun hmai a hngal lo. Hriamnam hman a hau ahcun kan hman ve a hau. Tulio ram buainak ruangah hriamnam lawngte tlaih a si tikah fimcawnnak le ngandamnak kongkau ah harnak a tam tuk kong cu SNLD Chairman Sai Ngiu Lun nih a chim. NUG Minister of Education Dr. Zoe Su le UK cozah Asia palai tonnak an ngei. National Unity Government in Minister of Education Dr. Zoe Su le UK cozah in Asia ramca minister a ṭuan liomi Amanda Minling cu London khuapi ah tonnak an ngei tiah theih a si. UK cozah in Minister for Asia a ṭuan liomi Amanda Minling nih cun Dr. Zoe Su he tonnak kan ngeih khawh caah kai lawm taktak. Kannih hi Myanmar mipi he a dirmi kan si. NUG cozah tal in Myanmar rampi democracy lam a zulh khawhnak lai a cawlcangtu vialte kan ṭanpi in thazaang kan in pek hna tiah a Twitter ah a langhter. Minister for Asia Amanda Minling hi NUG ramdang winci Daw Zema Aung he zong online in tonbiaruahnak a ngei bal cangmi a si. Asinain hmaiton in NUG cozah he an i ton hi tutan lawng hi a si. NUG Minister of Education Dr. Zoe Su hi London khuapi a phanmi Myanmar mi hna he Shortback University ah tonnak an ngei lai tiah theih a si.